Dak nelitum chingrum ba kevang nangkok ke lake nelitum dak Rongkhang a-CC hoi pensi dak nelitum chingrumlo. Lapen menmen nelitum chingrum nangkok atheke lapu helo. Atum het si ilitum la BJP lo, ruling party atum ha Rongkroi kapathu along klam along a-meeting along nelitum APHLC bang 900 bak amonit nangchingbedun-etlo pusi kipu. Tebonsi nelitum chisap-etlo, nelitum amonit do hadak kelang dunchar kelang charidun atum. Lasi nelitum amonit hadak kedo ke bang kethom vet keklangdun. Lake Jobason Terang, Westmelin Terangpi, lapen adunthu ke Argentina Beypi. Amen kedodunthu dolang tema, lake Longki Kramsa, Tenzing Terang, lapen ke ako Tenzing, Ronjit Terang. Tebon alangtum ke aphi chematha thulo. Netum cheklangdun ke pirthe party aphan chinghon nangkok, akhei aphan chinghon nangkoklo, amatsi alangtum ke dundedetlo. Lasi la bang kethom hadak kecheklangdun pen ajok ahoklo. Nelitum party a-image aphan ke phalangho cheplangdetlo. Tebonsi alangtum kedam pensi nelitum an ke jakong vedetpo lapu kali. Nelitum Richard tarlip thuthailo. Alangtum bang kethom nelitum party pen kedamthu abang ke party aphan akemethu pusi nelitum Rongkroi rat atum pen nelitum non chinithulo. Lapu jo. Oh, rong arat atum pen nelitum chinithulo. Lasi lake alangtum kedun ke thang apot ta li tangka pen ajoinelo. Atheke la BJP along keduntang arat atum, amonit atum, a-leader kachekrong atum, latum isi a-business hisap, ko-an mo monit latum aphan party pen vanlo pon halatum abang ansose poisa longpo. Joson hisap, lapen atum kedun atum ta rat atum aphan papisung pame, rat atum arideng tangka ave, amatsi son ahut lo pon ta tangka peklanglo pulote anke latum aphan kepajoi ke pu akarbar pen ajoksi atumi bang kethom atum ke ludundetlo, manghudundetlo. Seta kopusonlo ma damtang an ko-an aningkan pen dak APHLC latum nangklemdunlo. BJP ke henodak pu chinilorsi non ako henodak vohi pu chinilorsi non vohi ako kanglek thi kangnim thi pu ke kopi pensi kosonsi latum lam ningje konatsi klemchoi lang. Lasi lake amethang kachejor chot kalidetsi khei aphansi kejor pu plangdetlo. Atheke APHLC atum ke khei menangji pu aphan loksi ningjelo. Non latum kopuson lo ke non do pi alam latum ningje theklang ba ningje dam nanglang. Lasi laso alam pen ajoksi dak nelitum chingrum nangkoklo. Nelitum APHLC aphan nelitum Rongkhang aphan thangta effect fe. Alangtum kedam pen ajoksi ansose nelitum hadak keme doji. Atheke tangka maha pini alam puson nelitum party along aphrang ta lason huri pesai pesui do. Lasi son amonit kedamthu abang nelitum ke kachehok thulo. Lasi non dak nelitum non kangni sar, nelitum atumi amen keklangdun abang dak nelidung neli arvi si do, Tenzing Terang akehai. Alangli nelitum along, party along spokesperson lo. Lasi alangli si la gutei alam ta klardak pen nangtum aphan pachinithupo ba papeklarthupo. Lasi lake isi a-business chot pusi neli kematha do. BJP atum ke non business tangka kelongji aphansi latum dunlo. Ko-an ta tangka long ani chine. Bonta penang abostu ke kapachobai ha aphi ketum thangta arideng avedet. Lasi non lake dun atum anta non aphi chedonji latum. To lasi non la atumi amen keklangdun rok abang dak non nelitum along dolo apot alangli si angton alam pen laso alam pachinithupo pusi non neli apor pu alangphan si hodai thulo. Pilo, kardom. To lasi neli patumi tarik 28 April achiklo Rongkuroi along BJP atum mass joining, APHLC aphan mass joining kedeng labangso alamthe aphuthak neli kachinidun pen neli vangbom pen alam neli than-ikpo. Athe ladak keja atum mate BJP keja arat atum kisuman kedukdet, lapen tangka poisa kavedet atum aphan kachongthui pon pen kedamtang April tarik 10 arni Diphu rongsopi CEM ahem hangponsi ladak rong pen thanponlo, itum Rongkhang along kejapon ex president Lidong Kramsa, alangliphan case pen kapajokdunji aphan pulo tangte, CEM alongsi non laso case abangke dokoklo pu ajoinesi, ahokpet nelimen Tenzing Terang spokesperson lo, Diphu arongsopi CEM along kedun nangkok lapen kedun pen alamthe pensi neli vangpo. Lasi hadak damlo nelitum dak pen a-case dovek, a-case chephovek abang pen alongsi neli dunlo. Neli kedun pen hadak thekdam longlo, case aphuthak le hadak kachingki kalidet latum. Athe bi apotlo ma pulo tangte Lidong Kramsa, Jobason Terang, lapen ke Vice Maling Terangpi, Beypi, di, alanglitum haladak kedam abangke, aphrangsi abangke, tangka poisa mate party alam pu lahai alam chethan damde pinsi, CEM ahem kelutdam, arum kelutdam pen CEM abang nangpulo, netum aphan ingninon pulo, nelitum ingnidamlo, haladak kangnidam pen CEM abangke nelitum akachinghon nei akehai Sar J I Kathar, alangliphansi, alangli Tuliram abangke kasorsa. Netum ingnidet pen alangli kasorsa kecheng pen kejut an neli minute chelangdun dingsi dolo, minute 15 an alangli netum a-Sar J I Kathar aphan sorsalo, la sorsadet pen abangke alangli sitame, CEM abang sitame ok meme pu pen, alangli sitame, alangliphan kelang abang pu doctor sitame alangliphan inghong dinglo pu amatsi alangli damjuilo. Ladet pen abangke nelitum abang sitame haladak party alam chethanthe lapen dak Rongkroi along mass joining padoponji. Lapuson alam abang nelitum ta hadak neli ta arjudun longle pen ajoksi haladak pen abangke nelitum vangjuilo. Vangjui pen aphi latum komat pen komat alam abang lone alangtum chingki pensi patumi tarik 29 arni Rongkroi along abangke mass joining padoponlo athe APHLC atum aphan, kadokave atum aphan kehang, kateram padosi, APHLC kedo-an arat atum aphan ke BJP along vanpetpo, lapen vandetpo, Rongkhang arat along vandetpo pusi patumi abangke meeting athengno sitame, CEM athengno sitame, ilitum akorte lo, Jobason Terang, alangli sitame ningjedundetlo lapulo, je netum Rongkhang along APHLC kedo rong rup kedo arat atum aphan an sitame APHLC aphan abangke netum dak zero si padokokpo pusi alangli ningjepondetlo. Lapen ke alangli ningjepondet pen aphi pi apotlo ma pulo tangte Joba inut alangli along ke vote si avelo. Alangli ke APHLC lapen nelitum Rongkhang CC along sitame alangphan ke nelitum CC members atum pensi, komane, mane nelitum akai, alangli Dilip Bey, nelitum Vice President, alangli Elomso aphan, alangliphan media cell pu alangliphan jongponchot. Bonta alangliphan ke nelitum central, LA central an sitame alangliphan ke kachini ave, lapen alangli along abangke vote sita ave. Bonsitame alangli nelitum along Elomso apor nangchelangdun pen alangli abangke non lapusonsi klemdetlo je Rongkhang along kedo-an APHLC aphan ke alangli zero si bonai pondetpo pusi alangli atumi sitame kachechakdun dokoklo lapen aparat sitame ako kaningje thu dolang alangli koson pen alam kaningjelo ne, nelitum ke thangta chinine bonsitame neli pini vaidak alam pen ningje dakpo alangli lahelo, alangli abangke ingnar pusi chipulo. Athe ingnar aphan nepji tangte ingnar si aphan nep, ingnar nepji te ingnar si nep nangji pu alanglitum chiningje lapusonsi rat aphan sitame lapen CM athengno sitame kachiningje dolo. Pi apotlo ma pulo tangte alangli kachematha dam abangke alangli ingnar pusi chematha damlo. Pi apotlo alangli ingnar pu chematha dam abangke alangli along APHLC arat do-o pu abangsi chematha ponrong pensi alangli ningje ponlo. Lapen cleaning aphan sitame Cleaningson Ronghang alangli ke APHLC, nelitum APHLC along alangli sitame kedamtang aningkan ke-ong along le alangli nang pu patin nang pu pen ajoksi atumi CM athengno lake CM aphan kethan ja hala aphan ardi pangtui pon chetha padi ardi pangtui pon chetji pu alongsi alangli abangke Cleaningson Ronghang aphan ingnar ne aphan nepji te ingnar si ne, ingnar si chenep nangji pu alamthe kaningje ke alanglitum along ke avote amatsi APHLC along abangke ave. Pi apotlo ma pulo tangte alanglitum ke khei longri aphan kachinghon atum kali, pi apotlo ma pulote amethang apok kachepathe aphansi alanglitum abangke choklem ronglo amatsi alanglitum akedam lake nelitum Rongkhang CC atum along pen alanglitum kache-o labangke nelitum aphan ke akelos thangnat ta ave, nelitum aphan ke alelo pu abangsi chethek dam longlo. Lasi neli pini klardak klarsap pen kaningjeji aphan abangke neli aphansi nanglitum athengno sitame than pachini thek cholo. Son pen ilitum lam arjulonglo. Lasi laso aphi thu ilitum along nangtongdun ilitum women athu a president lo. Alangli paningje thunang.